Күөрэгэй күн сыламынан күндү көрөөччүлэрбитигэр итии-истиҥ эҕэрдэ. Эһиги көрөҕүт сарсыардааҥы саҥа күн биэрии сахалыы таһаарыытын бүгүн от ыйын 31 күнэ үүннэ, нэдиэлэ күнэ, нэдиэлэ күнэ күтүүлээх, кэтэһиилээх бээтинсэ. Онон оттон нэдиэлэбит түмүктэннэ, ыйбыт эмиэ бүгүн тиһэх күнэ. Бу нэдиэлэҕэ, бу ыйга тугу ситиспиккитин, тугу толорбуккутун тобулар күн үүннэ диэн этиэххэ наада. Мен табаарыстарымтан бүгүн бүгүн хасыар дэһини кытары бииргэ буолуохтара Карина Семенова. Уонна Борислав Степанов. Ана туох чекпыт күн табаарыстар нэдиэлэбит бүгүн бүтүттээх күнэ онон уһуктуоххайын, туруоххайын бары бииргэ үөрэххэ көтүөххэ уоннаттан бүгүҥҥү хасыар даҕатын хөптөөхтүк, туһалаахтык биһини кытары атаарын онно биһиги ол бу күҥҥү туһалаах болуоргар көмөлөһө сатыахпыт диэн этиэххэ наадабыт да. Аннык. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, онон аҕыс 94, 279 сүүрбэкки, 62 нүөмэргэ эҕэрдэлэргитин, ону тэҥэ илдьиттэргитин биһиги күүтэбит. Илдьиттэргитигэр хаатыска ыытаргытын бука диэн умнуман. Оннаттан туох диэн этиэххин баарын. Холобура, бу хайыммыт номнуо төһө даҕаны киһи хомойуох иһин икки сыйа түмүктэнэр күнэ буолар. Оннаттан хас биирдии киһи кыһын тымныыга сытан былааннаах буолта. Дьэ мин бу хайын эбэһээт бу тукулааҥҥа сылдьыахтаахпын, эбэтэр булууска баран кэлиэхтээхпин, эбэтэр парашюттан ыстаныахтаахпын, тоҕо эрэ итинник кэккэ былааннаах эбитэ буолуо дии. Мин ханнара бара хатааһында барда. Онну кудук былааннаах буолуохтаах. Тэп туора интэриэһинэй бар буолта. Онно мин этиэхпин бара бу хаалбыт тиһэх хайыҥый бытыгар тугу гыныаххыт хаалланын диэмин. Бұны туора бар интэриэһинэй була биһиэхэ бассаап ньүрбүтэр ыытын, онно биһиги манна дьон дьүлүгэр манна кэпсиэхпитин баар отуна уопсайынан ким эрэ холобур ким эрэ сыалын истэн бараҥыт эһиги бэҕэтэр ээ кырдьык манна гыны хабар эбит дии онно та биһиги бэйэбит эмиэ идеялыахпыт дии дии курдук ким да барсаһардабын өссө түгэл бу эһиги хайын былааннаабыт сылгытын тугу эрэ толорор илик буоллаххына биһиэхэ бассаапка баһаалыстыгытаар оннотто биһиги ханаабытын маннык үллэстиэхпит диэххэ наада. Буоларын курдук оттон биһиги эмиэ олус интэриэһинэй, туһалаах иһитиннэриилэри бэлэмнээтибит. Ол курдук бүгүн биһиэхэ Саха Республикатын ыччат уонна дьиэ кэргэн политикатыттан ыалдьыттыахтара. Ону тэҥэ спорт школа бу күннэргэ улахан ситиһиитин туһунан биһиэхэ бүгүн сиһилии кэпсиэҕэ. Ону таһынан була биһиэхэ бу республикатааҕы үһүс нүөмэрдээх балыыһа главный бырааһын солбуйааччыта эмиэ кэпсэтиигэ тахыахтаах. Буннаттан бу билиҥҥи кэмҥэ биир эдэр эдэркээн кыыс бар. Кини була еще 2D дизайн диэҥҥэ уруһуйдуур. Маны компьютерынан оҥордоон олох да тоҕо эрэ улахан аатырбыт дьоннор уруһуйдарын курдук буолар. Оннуттан эмиэ кэпсэтиэхпит, онон дьону үөрэтэр үһү. Ол иһин дэлби кэтэһэрин бассаапка олох хайтардаарын диэбит курдук. Онтон, онтон бүгүн сарсыарда халлааммыт туруга Кадеретон наһаа куйааһа суох, наһаа эмиэ сөрүүнэ суох, олус үчүгэй күн үүммүт курдук, оннуттан билигин сиһилии билиэхпит. Күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 17-12 кыраадыс, күнүһүн 25, 24. Илин эҥэр сарсыарда 17-15, күнүһүн 25, 24 кыраадыс күүтүллэр. Онтон соҕуруу улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 19-16, күнүһүн сүрбэкки 19. Бүлүү сүнньүнэн 16-12, күнүһүн сүрбэ 5, сүрбэ 3 кыраадыс күүтэр. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 6 чааска 18, 13, күнүһүн сүрбэ 4, сүрбэ 3 кыраадыс. Арҕаа улуустарга сарсыарда 16, 11, күнүһүн сүрбэ 4, сүрбэ. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 12, 8 кыраадыс, онтон күнүһүн 17 уонна 9. Дьааҥы улуустарыгар сарсыарда 12, 8, күнүһүн 17, 11 кыраадыс буолара күүтүллэр. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 13, 6, онтон күнүһүн 15, 8 кыраадыс буолар эбит. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 8 кыраадыс сылаас, салгын баттааһына 752 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-илинтэн секундаҕа 3-8 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Сөҥүүтэ суох, күнүһүн 23, 25 кыраадыс буолара күүтүллэр. Онтон республикабытыгар туох саҥа баарый, туох сонун баарый, ону билигин эһиэхэ быһа тардан кылгастык кэпсиэхпит. Дьэ, ол курдук Ньурбаҕа Кыдаана Игнатьева Ньурбакаан туос тыынан устан иһэр диэн муралы Лето Якутия фестиваль чэрчитинэн уруһуйдаата. Ньурба олохтоохторо бу хартыынаны үс вариантан куоластаан талбыттар. Арт-эбийиэк Сергей Васильев аатынан парка сорҕотун быһыытынан киирдэ. Бу парка дойду үрдүнэн ыытыллар олорорго табыгастаах куорат бастыҥ проектарын конкурһун кыайан тутуллубута. Ойуур баһаарын Томпо улууһугар дьон олорор сириттэн ыраатыннардылар. Ил Дархан быйыл ойуур баһаара былырыыҥҥытааҕар 30 бырыһыанынан элбэх сири ылбытын үрдүнэн син биир кыайыахпыт диэн бигэ эрэллээҕин эттэ. Баһаары утары үлэлиир дьоҥҥо махтанна. Оннотон доруобуйа харыстабыла национальнай бырайыак чэрчитинэн Саха сиригэр 2024 сылга диэри биир кэлим систиэмэни олохтуохтара. 2021 сылга диэри балыыһалар тустаах техниканан хааччыйыахтара. Бырааска электроннай карта баар буолуоҕа. Манна ыарыһах историята, анализтара, рентген, МРТ уонна да атын снимоктара архыыптаныахтаахтар. Онон эмтэнэргэ табыгастаах быраас уопсай хартыынанан көрөргөр судургу буолуоҕа диэн бэлиэтииллэр. Саха сирин хомуур хамаандата 2021 сылга ГО оонньууга аан дойду чемпионатыгар кыттыаҕа. Төрдүн биирис ГО-ҕа чемпионат эһиил бэс ыйын иккис тохсус күннэригэр Уһук Илиҥҥи федеральнай университетка буолуоҕа. Россияҕа бу бастакытын ыытыллар. Ааспыт 20 сыл устата Россия оонньооччулара 15-тэ кыайбыттар эбит. Быйыл 77 дойду кыттара былааннанар. Бу курдук сарсыардааҥы сонуннарбыт итинниктэр. Олох олох үчүгэй. Мин бу олох тугу истэн бараммын дьахайан үөрдүм ити быраас балыыһаларга инник аныгы система бытта киирэрэ. Наһаа үчүгэй, наһаа астык. Олох кэтэһэбин аҕай. Иккитинчи биир сылга сылтан хааланар диэтилэр. Онтон онтон буллаҕына билигин төһө даҕаны пандемия кэмигэр сорох тэрилтэлэр номнуо үлэлээн саҕалаабыттара ыраатта. Оттон ол гынан баран бу кэмҥэ үлэһиттэртэн уонна үлэ биэрээччилэртэн кэккэ миэрэлэр ирдэнэллэр. Бу туһунан бүгүн биһиэхэ сиһилии кэпсиэҕэ. Республикатааҕы үһүс нүөмэрдээх балыыһа кылаабынай бырааһын солбуйааччыта Вера Дмитриевна Никифорова. Вера. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Кэпсэтиибитин саҕалыахха. Ол курдук бу холобура үлэ биэрээччиттэн туох ирдэнэрий, кини бу үлэһиттэрин тугунан хааччыйыахтааҕый? Манна тиэмэтэ биһиги туран турабыт Роспотребнадзорун. Бу сорукка сиһилии хайдах тэрилтэлэр аһыллан үлэлиэхтээхтэр суруллан турар. О мерах по профилактике новой коронавирусной инфекции COVID-19 среди работников диэн ааттаах сурук. Ону бастакы хас биирдии тэрилтэ кулар састааптаах вируһу өлөрөр үс ыйга ааҕыллыбыт хаһаас баар буолуохтаах. Ханнык баар тэрилтэҕэ. Онуттан бактерияны өлөрөр геллээх диспенсердэр диэннэр бааллар. Ол диспенсердэр аан таһыгар, остолобуойга, туалекка дьон элбэхтик сылдьар көрүдүөрдэргэ ыйанан туруоруллуохтаахтар. Бу диспенсер араастаах буолар. Ол эбэтэр тоҥолоҕунан баттаныллар, эбэтэр автоматически илиигин бэйэҕин уган биэрдэххинэ ол бэйэтэ ол боростуой бэйэтэ илиигин обработкалыыр. Ону таһынан рециркулятордар диэннэр баар буолаллар. Дьон сылдьар үлэлиир сиригэр анаммыт рециркулятордар тохтообокко үлэлиэхтээхтэр. Маны таһынан журнал баар буолар. Бу рециркулятордар облучателлэр диэн ааттаахтар. Ону хаска холбоммутун, хаска арахсыбытын. Маны таһынан кыраадыстар баар буолуохтаахтар. Кыраадыстар температураны мээрэйдиир. Хас биирдии тэрилтэҕэ үлэлии кэлбит киһини температуратын мээрэйдииллэр. Онуттан медицинскэй мааска, медицинскэй это перчаткалар эмиэ баар буолаллара наадалаах. Аччаан эти бартын үлэ биэрээччи туруоруохтаах диэбит курдук да? Хааччыйыахтаах. Үлэ биэрээччи буолан хааччыйыахтаах. Онтон туохтар үлэ биэрээччи буолбакка боростуой бу үлэһиттэр үлэһиттэртэн туох ирдэнэрий? Төл үлэһиттэн хаамай бастакытынан диэхпин баҕарабын, үлэһит бэйэтин кыратык ыалдьыбыт курдук санаммыт буоллаҕына садаттан үлэтигэр барыахтаах. Үлэтигэр этиэхтээх, бу хайдах эрэ температуралаахпын ыарыйдым диэн. Температуратын бэйэтинэн сылдьыахтаах. Ыалдьыбыт буоллаҕына дьиэтигэр олорон бырааһын ырыахтаах. Үлэтигэр барара наада суох. Онто били арааһынай тох температураны мээрийдиир тэриллэр бааллар дии. Онно билигин били киһини таарыйбакка эрэ холобура. Маннык сүүскэ мээрийдиир быдан туох дьиҥнээх түмүгү таһаарар дуу эбэтэр бу илиигэ да буолуон сөп дуо? Итиннэ тон этэргэ дылы хайдах оҥорон таһаабыттартан тутулуктаах, сорох мээрэйдиир некаппааттар сыыһа-халты үлэлииллэр эбит. Онтон көрөн сертификаттаах некаппарааттар ылыахха наада, мээнэ ааһан иһэн ааһан иһэр тэрилтэлэртэн ылбакка эрэ көҥүллээх диэн этэр сертификат соответствия диэн баар буолуохтаах. Ол онуктар ылан, онуттан ханан мээрэйдииллэр диэн аһаҕас эккэ мээрэйдииллэр. Ханнык баарар Эбэһээ тыл сүүскэ били ытан эрэр курдук буолбакка диэ. Оннук курдук. Интэриэһинэй эбит. Мин олох мин олох сүүскэ эрэ дьаһанааччымын. Хайда эрэ көрдөххүнэ наар сүүс сүүспүн эрэ тоһуйан диэбит курдук. Эккер онно ытан. Сүүспүн суунна суун диэбит курдук. Туотаны оттон холобура эти маска масканы булаана үлэ биэрээччилэр эмиэ бэйэлэрэ тэрийиэхтээхтэр да үлэһиттэригэр. Онтон бу ол сурукка сурулла сылдьар. Бастакы пуунунан сурулла сылдьар маска уонна перчатка бэриллиэхтээх диэн. Ити перчатка элбэх кумааҕыны кытта үлэлииргэ, элбэх дьону кытта үлэлиир дьоҥҥо хайаан да наадалаах. Онтон холобура Бэйэни кытта бу маннык өйдөбүнньүктэрди туһаммат тутуспат буоллахтарына холобура туох миэрэ баарый эбэтэр хоох тоннук улахан? Туһаммат диэҥҥэ оннук миэрэ суох. Просто киһи бэйэтэ этэргэ дылы эппиэтинэстээх буолуохтаах, онуттан сознательно бу кыратык ыалдьыбыт иһин буолла дьиэттэн тахсыбакка, онуттан бэйэтин эмиэ харыстанарыгар итини маска эмиэ наадалаах. Тугу иитэхпин баарам? Эпити бу дезинфекция оҥорор туохпут баар дии. Ону буллаҕына ити арааһынай буолар дии. Холобур, убаҕас да баар, арый хойуу да баар диэбит. Били гель курдук дии. Ону хайата ордугуй? Ону атыылаһарга көрүөххэ наада. Хлор, хлор састааптаах вирустары өлөрөр састааптаах растворда бассаллар. Араанай буолар, гель да баар буолар, маннык растворунан да баар буолар, уонна таблетканан сухой таблеткалар баар буолаллар. Онно сурулла сылдьар хайдах састааптаах оҥорорун барыта баар. Араанай таблеткалар бааллар. Ити холобура биһи дьиэни ыраастыырбытыгар дии. Онтон киһи холобура күннээҕи туттар дии антисептик баар дии. Онно эмиэ хайдах буолуохтааҕый? Туом это хааччах баар дуо эбэтэр барыта тэҥинэн үчүгэйдик туһалыыр дуу? Онтон састаабын ааҕан ылыахха наада. Саамай өттүн састааба буоллаҕа дии. Бактерияны өлөрөр диэн суруктаах буоллаҕына, тыалаҥын утуттуоххун сөп. Аналлаах раствордар ити киһи илиитин сиэбэт. Бу маннык баар дии холобура дьон үксэ били киирэ ааны холобура били маарыллана нин маннык эрибип буолаллар дии. Оннотон үгүс дьоннор хайыр булуохтаахтар маннык наар ыраастыы дьар хото хадьар булуохтаахтар. Ону холобура ти төһө вирус мана төһө өр сылдьарый бу тустаах холобура тимиргэ, маска. Маарылынан үлэлиир буоллаҕына бу кууран хаал кууран хаалыа уохтаах, курутун чай туруохтаах, ол итинчитэ дьахтаахтар ити холордаах растворунан. Онтон буоллаҕына туох диэххэ кумааҕы иһин ити сыстан хаалар уонна икки чааһы быһа сытар диэн. Уопсайынан икки чаас буола-буола обработкаланыахтаах. Ээ, барыта. Төлөпүөммүт оттон биллэн туран өссө даже оннооҕор биир чаас буола-буолуо дии. Ото че туохтан тулуктаах та холобура били ханан тарҕанар холобур били маска ордук хаалар дуу, кумааҕыга ордук хаалар дуу, тимиргэ дуу, инне бэйэтэ бириэмэлээх да ол вируспут олороро. Итиннэ эмиэ араанай хайдах условияҕа, хайдах температураҕа сылыыта тутулуктаах, тымныыттан, итииттэн, инчэҕэй, кураанах диэттэн эмиэ тутулуктаах. Ээ, барыта дьайар эбит Икки-үс суукка тиийэ оннук ытыан сөп, үчүгэй условия буоллаҕына дии. Кутталлаах тэрилэ. Сөп. Онтон холобура ти арааһынай остолобуой буоллун, холобура дьон аһыыр сирэ буоллун, манна хайдах иһиттэн холобура аһыахтаахтарый, бука били биирдэ туттуллар иһиттэн буолла да хайдах ту? Эти общественное аһыы иһиттэргэ одноразовый иһиттэр наадалар дьиҥинэн. Ол, ол этэргэ дылы 100% харыстабыл курдук буолар. Онтон оннук иһиттэрэ буоллаҕына, бу иһиттэрэ элбэх обработканы ааһыан наада. Онно эмиэ туһунан быраабылалар бааллар. Ати хлор уонна вируһу өлөрбүт өлөрөр раствордарга өр сытаан обработканы ааһыахтаахтар. Онно сыала эмиэ бэйэтэ ритуал эдэргэ дылы. Оннук оннук Хайханан өлөрөр растворга наада. Бириэмэтин тутуһан. Онтон дьэ билигин били дьон сөтүөлүүр сирин арыйбыттара, онно киһи бөҕөтө кутулла түспүтэ дии. Онно хорохторуттан били хаацканан көрдөххө маасканан неген сөтүөлүү сылдьаллар эбит. Онно олус элбэхтэр бу пляжка. Аны манна хайдаҕай уопсанан туох диэтигит эһиги? Манныттан самое главное эһиги балтараа километр расстояние надо. Наһаа чугас ыбылы сылдьыбакка эрэ. Ааха. Оннуттан наһаа чугас тохтууллара сыыһа. Ити балтараа километр диэн уже доказаныллыбыт расстояние. Ону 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 тутуһа дьахтар наада. Оннук Уонна оччоҕуттан киһи ыалдьыбыт буоллаҕына бэйэтин бэйэтин хоһоону түсүтүр буоллаҕына ыалдьыбыт буоллаҕына барымыан наада. Дьиэ олоруон наада. Алаха биһээт Сознательно. Этнэстээхтик сыһынна. Ону маннык диэн баар эбит холобура дьон холобура сыттыыр, амсайар били туга хүтэн хаалар гынан баран били температурата игин суох. Онно диэн эмиэ буолар эбит арааһынайдык дьон араастык. Оннук эмиэ буолуон сөп, онуттан киһи бэйэтин кэтинэн көрүөхтээх эмиэ. Онуттан ханна дьылпыный, ханна ким эрэ кытта баар ыалдьыбыт киһини кытта сылдьыбытым буолуо диэн бэйэтин эмиэ кытары анализтаан көрүөхтээх. Онуттан балыыһаҕа зоннаан, регистратураҕа зоннаан, бырааска зоннаан консультациялыахтаах. Онтон бу тугу иитэх бааран хэп бу пандемия хааччаҕын отой букатын устар түгэннэригэр мин ханыахпар хин бир бу масочнай уонна ти расстояние уонна ти дезинфекция режимин тутуһар буп буолуо дии. Ханнык баарар момеҥҥа биһиэхэ атын эмиэ инфекциялар бааллар. Грипп, ОРВИ, барыта тэҥҥэ билин эмиэ баар. Ону иһин биир харыстанабыт, бары харыстана сылдьабыт, расстояниетын тутуһан, мааскабытын кэтэн, элбэх дьонноох икки сылдьарбытыгар. Сөп, ити курдук. Оннук хаалара наада. Сөп, оттон бүгүн биһиэхэ хасын кэлэн хаста да кэлэн ыалдьыттаабыттар махтанабыт. Өссө кэлэр нэдиэлэҕэ күтэбит. Махтал. Өссө диэри. Махтал. Тын билигин Таатта улууһун олохтооҕо Любовь Петровна Луковцева хас биирдии кини саҥа күнэ, тэлгэһэлэрин сибэккилэрэ тэтэрэн турар кэрэлэрин көрөн үөрэриттэн саҕаланар эбит сөп. Кини хас биирдии сибэккитин аатын, хаппырыыһын уонна туохха билин наадыйарын барытын олох ааҕа билэр эбит. Бу туһунан кэлэр сюжетка көрүөххэ. Петровна Тааттаҕа оҕуруотчутунан сибэккини сэҥээрэринэн күөх үүнээйини биһириир эйгэлээхтэргэ биллэр киһи. Отучча сыл тухары элбэх сыллаах сибэккинэн үлүһүйэрин сэргэ, кини ханна да сырыттар айылҕа үүнээйитин түөрэн аҕалан тэлгэһэтигэр тэнитэр үгэстээх. Онон тиэргэнигэр таҥара киһититтэн саҕалаан хонуу ромашката, сылгы ньургуһуна, бөрө ото, боҕуруоскай от тэлгэнэ үүнэллэр. Үчүгэйи көрдөхпүнэ хайыбын дьоннор уосанан дьарыктанар буолбуттара ыраатта. Ону көрөбүн, маны экскурсия курдук сылдьааччыбын, онно көрөн үөрэбин. Ыйыталаһабын, оттон ымсыырдахпына маны хайда олоттугут, иҥин диэммин ыйыталаһан була сатыахпын баҕарабын гынан баран, оттон хорохто бэйэлэр да биэрэллэр. Уонна оттон билин уже мин сааһыран эрэбин, иннинэ наһаа улаханнык оннук хайабатым буолуо. Быйыл үбүлүөйдээх ылым диэммин бу үүннэрэ сатаатым. Многолетний кэбэккилэргэ көспүтүм ыраатта. Иһин хүббэттэн тахха буолбута буолуо, туохтаабытым, дьарыктаммытым. Отучча көрүҥ баар. Онтон была хаамайча уһуннук хүбэккилээн үөрдэр ити ол садуобай ромашка эбит, уһун баайтык турар. Уонна дельфиниум бу тыалга охсуллубатаҕына дельфиниум наһаа үчүгдүк уһуннук тахсан турар. Аны ити бу үрдээх уһуннук үчүгэй баайтык турбута аны тыал тыал дьаабылаан бистэ. Бу лиихини истиэми уһун баайтык турар ити кыһыл эбэккилээх эбит. Уоннаттан аманна бу Итиннэ туохтар бааллар. Ландыштар бааллар, быйыл биэс ландыш сибэккилэрин аппыта. Дьиэ кэргэн отонноох талаҕы таптаан олордор. Тэлгэһэлэриттэн хап-хара гына буспут моонньоҕону, бөп-бөдөҥ хаптаҕаһы, уохтаны, бэл облепиханы, отоннугу, оччугуй яблокалары хомуйан, сиэннэргэ анаан сыа-сым курдук тутан астаан хаһааналлар. Бу саас аайы сибэккилээн үөрдэллэр уонна буоллаана бу сибэккилээбититтэн быыкаайык отоннонор ягодная яблоня Бу отонум буоллаана ыламмын дьэ күһүн компот оҥоробун. Онтубун буоллаана компотун наһаа сөбүлүүллэр. Холобура биир курууска бу яблоня яблоканы кутабын, биир он оччо курууска саахар уонна оргуйбут оргуйбут ууну кутан бараммын хаппахтаам бүттэ. Уонна кыһыны быһаннык турар, ону төһө баҕарар иһиэххэ иһиэххэ сөп. Любовь Петровна хас эмэ сыллаах кэтээн көрүүтүн, үөрүйэҕин түмэн, кыыһын уонна сиэнин көмөтүнэн үбүлүөйдээх төрөөбүт күнүн көрсө тэлгэһэни киэргэтиигэ сүбэлэр диэн үчүгэйкээн кинигэни бэчээттэтэн таһаарда. Бэйэм сөбүлээн олордор маһым, талахтарым, онтон ылар бу үүнээйилэрим иҥин тустарынан баар уонна элбэх сыллаах эбэккилэрбин үксүн киллэрэ сатаабытым. Били дьоҥҥо туһа буоллун диэн. Сорох дьоннор мээлэ ылан олордон баран холобур быйыл олортоллор эһиил таххыбаат иҥинчэ иһин сыаналаах баан иҥин атыылаһан иҥнээн бараннар мээлэ хаалан хаалар буллаа. Ону буолла мин баннытын ханаабар кэтээн көрбүппүн. Ону бу биһиэхэ кыстыыр, хабыта хуоҥын диэн онну буорга үүнэр диэммин манна та аахтахтарына иһигэр хин отзыва үчүгэйтэн дьоннор үчүгэй баай дииллэр. Ата бэйэм ханаабар туһалаатар ханнык диэн оҥордоҕум дии. Айыы санаалаах аламаҕай майгылаах өрүү үөрэ, өрө биэрэ сылдьар далбар хотун сибэккилээх тиэргэнэ киһини эрэ кэрэни кэрэхсииргэ сирдиир. Ойдыы, алаһы бэкки баҕата дьэ. Мен мен олох инник хебеккини үүннэрин хатайын этебээн. Ох, мин ханаабыр ырахан эти. Мен ханы хол Петя Кулаковский адьаха билир ол эти. Тергекне үүнер үүнэ. Ча билим отон бу WhatsApp эҕэрдэргэ киирэхун бааран хэ бол кудук була үтүө хасаданан эрдэһиттэр мэ хаҥалас нэрүктээлэригэр хараларга ити истин эҕэрдэ чуолан агрокластер эдэр ыччатыгар эҕэрдэни кытта уолгут Иван Никитин Никиси диэбитэ. Манна булаана буттан бу уол хэп күн аайы. Хас биирдии бу уолаттарын күн аайы эҕэрдилир. Хэп оннотон энчи күн аайы эҕэрдилире хайҕабылаах дьыала, онтон хайҕабылаах дьыала буолар күн аайы хасса эрдэ эрдэ турара. Олох эрдэһэт киһи болар эбит. Наһаа, наһаа үчүгэй, хэп. Дии. Салгыы манна буллаҕына Амма улууһун Эмис нэһилиэгэр сынньана кэлбит уолбутун, сиэммитин, бырааппытын, убайбытын Захаров Виталийны 16 ааскын туолар күҥүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Саныыр санааларын туолан табыллан истиннэр, үөрэххэр элбэхтэн элбэх ситиһиилэри, өрө дабайыылары, үрдүк чыпчааллары, олоҕун кэрэ сырдык сылаас буоллун. Толору дьоллоох үтүө киһи буола улаат. Эҕэрдэни кытта ийэн, эһээн, чугас аймахтарын. Ол истиҥ дьик курдук дьэ. Олох аама. Аскара тиийбэт диэ курдук. Онно ырыа. Олох ыллыбыт да диэ кытта. Манна улаана халгыы те. Эйиэхэ манаахтырыхха те. Үтүө сарсыарда Таатта ытык күөлүгэр олорор тапталлаах ийэбитин, эбээбитин Луиза Никтополеоновнаны төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну, былааннарын туолуннар диэбиттэр. Эн биһиэхэ көмөн, кыһамньын иһин муҥура суох махтанабыт уонна сыаналыыбыт диэбиттэр. Эҕэрдэни кытары бары оҕолорун уонна сиэннэрин. Уонна хаартыскалаахпыт. Хаартыска ыыппыттар. Эмиэ сибэкки быһыгар олороллор дии, наһаа үчүгэй. Биһиги эмиэ эҕэрдэлэргэ кыттыһабыт. Онуттан көрөөччүлэрбит эһиэхэ бу күннэргэ күрэх курдук билэрбиппит. Ол курдук эһиги оттуургутугар туох ньыманы, туох албаһы туттаргытын биһиэхэ хаацкаҕа түһэрэҥҥит эбэтэр видеоҕа устаҥҥыт ыытыаххытын сөп. Оттон нууччалыы таххана лайфхак. Билигин салгыы эһиги ыыппыт хаартыскаларгытынан таҥаллыбыт материалы көрүөххэ. Бу оту анньан аҕалла Павлова атырдьаҕынан, Ипатий диэн атырдьаҕынан аны кыраабылнаах суох ити харбаам истэ итинэн бээтинэн. Бугулу бээтинэн олордоҕун кыраабыл игин төрөт наасаба атырдьах барсын тыс да барсын биир атырдьах барсын холбуйа кыраабылы атырдьаҕы барсын Кыдыманы той барсын. Кыдыманы той барсын тыс да барсын Бу атырдьах схемата оҥоһуута бу турар бу. Атта үчүгэй туох да кыраабыл да туох да наада суох. Ити курдук эһиги бэҕэһээ ыыппыт материалларгытынан бүгүн күөх экраҥҥа биэриини көрдүгүт. Ол курдук оттон 894 219 22 62 нүөмэргэ эмиэ итинник албастаргытын, ньымаларгытын ыыта турун диэн этэбит. Бүгүн да буолун, хассын да буолун, өйүн да буолун ыыта туруҥ. Өрөбүллэргэ тон бу механик өрөбүлгэ олох күүстээх үлэ кэтэһэр буолуохтаах. Онно олох тибиижиккитин биир киһин операторынан аныгы тонна. Олох олох бара тур диэн бара. Ыытан биэҕэтэ. Жаттан Хас биирдии манна Дьокуускайга олорор киһи эрэ буолбакка, хас биирдии киһи механикпар кинотеатрдар да дьэ хаһан арыллаллары киинэ көрбүт киһи баар ини диэһинир буолуохтаахтар. Отта Ол оннугар мин баарбын диэн. Ол оннугар бүгүҥҥү кинотеатргыт, домашний кинотеатргыт эһэни мин буолабын диэбит. Бүгүн булана киинэ этиэххин баарын эрэр маны тылбыттан тылбынан кэпсиэххин баарын сөп. Бу киинэ Дело храбрых диэн. Бүккетин чуган хаттахалаах киинэ буолар. Бу киинэ буллаҕына баһаарниктар туһунан. Дьиҥнээхтии олоххо буолбут киинэ сүрдээх киһини таарыйар, сүрдээх киһини толкуйдар киинэ диэххэ наада. Бу буллаҕына 2013 сыллаахха улахан баһаар буолар Аризона диэн штатка. Ол баһаар туһунан утары киирсиигэ биир баһаарнай отряд туһунан кэпсииллэр. Бу отрядка уолаттар сүрбэлэр. Манна буллаҕына кинилэр начальниктара Эрик Марш диэн киһи бэйэтэ үрдээх хайдах маннык байыаннай иин баай, оттон халлааттар курдук олох хас биирдии киһитин дьарыктыыр. Уонна буллаҕына улахан баһаар омуллара бараллара кинилэргэ буламаны федеральный лицензия диэн наада буолар эбит. Ол ону ылаарылар кинилэр олох күнү түүннэри быһа дьарыктаналлар, элдэрби киирсэннэр, олох мотивация бөҕөтүн ылаллар диэбит курдук. Сеп онно биир куһаҕан оҕо дьаллыктаах уол били кыратык умнулла сылдьыбыт киһини хим биир ата аһынан туран үлэҕэ ылар, оннуттан уолаттар бары бииргэ баһаар умуллар бараллар. Оннуттан куораттан аттыгар Большой можжевельник диэн хири умайбытыгар умуллараннар сүрдээх куорат геройдар буола түһэллэр уоннаттан ол кэнниттэн өссө биир улахан баһаарга бараллар онтон ол туһунан эһи көрүөххүтүн сөп мин чиэһин этэбин һэ олох бэйэм чиэһин этиэхпин баар бу киинэни көрөлөрөммун харахпыттан олох уу чаккырас этэ киһи олох сүрдээҕин тэҥҥэ маннык эмиэ да үөрсэр, эмиэ да хомойсор диye курдук ол иһин баһаалыста көрүөххэйин. Дело храбрых диэн 2017 сыллаах баһаарындай туһунан киинэ. Онтон эһиги биһигини бу күөх экран эрэ нөҥүө буолбакка, Инстаграм нөҥүө эмиэ көрүөххүтүн сөп, биһиги социальнай ситимнэргэ эмиэ каналлардаахпыт. Ол курдук Ютубка Утран ВК Саха диэн көрдөттөххүнэ тутатаххын кэлиэҕэ. Уонна Инстаграмҥа эмиэ Утран ВК Саха диэн. Аны кытаатын та сурутун биһигинниин бииргэ буолун. Оннотон аны таһынан була биһи QR кодтаахпыт. Онон эмиэ эһиги биһини булуоххутун сөп. Буна тэппиппитин курдук биһи сайыҥҥы туох сылгылааххытын биһиэхэ манна басаапка бүгүн ыытыахха, бүгүн ону биһи ырытыһыахха, кэпсэтиэххэ, оннуттан бэйэ-бэйэбитэр саҥа сыаллаҥ остоохха диэн эһигини ыҥырыахпытын баҕарабыт. Ол иһин ата тиэтэйин, хуруйан иһиэххэйин, сөп чайдыы-чайдыы биһини көрө-көрө бары бииргэ тэҥҥэ кэпсиэххэйин. Билигин кылгас тохтобул. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса Якутская компания. Образование – это гармоничный и естественный способ познания. Раскрывая и развивая свой талант, наши дети постигают красоту и гармонию мира. В привычной, уютной атмосфере среди родных ребенок может выбрать любое направление. Благодаря современным подходам дополнительного образования, каждый ребенок может заниматься любимым делом, не выходя из дома. Откроем нашим детям новый мир образования без границ. Читайте в летнем журфиксе проект «Герои с обложек журфикса», якутское кино Балабанова, «Наши за рубежом» и «Пандемия», Кариша Колесова «Нельзя опускать руки», заметки редактора из Африки, эксклюзив Диана Курцкая. Дәрәҗә саданын күндүк көрөөччүлэр ол курдук ото уһуктуохха туруохха эһиги саҥа күн биэрини көрөөт ол курдук ыытааччылар Карина Семенова Уонна Борислав Степанов. Дьэ, күндү табаарыстар, оттон пиппитин курдук өссө биирдэ төгүл сырынтабыт. Сайыммыт бүтэн эрэр, намно икки ый ааһа хоста бүгүн тиһэх күммүт нэдиэлэбит даҕаны биир эрэ ый хаалла. Онон булаана хас биирдии киһи мин саныахпар сыал химми турарым буолтаах. Кыһыҥҥы тымныыга олорон бу ыччуку уча бу хайын кэллэҕинэ маны гыныым, ону гыныым, манна барыам, хайын бу Карина парашютынан ыстарыам мин диэбит Онон биир ыйынан ситиһэрэ буолла дьоно. Ол ону өскөтө оннук туора сыаллаах буллаххына манна үллэстиэххэйин санаабытын, онно биһи бэйэ-бэйэбитин өссө туора интэриэһини сыалы дьон эттэхтэринэ, баҕар бэйэбитин эмиэ ону ылыныахпыт диэн аныытап. Онто хайаан даҕаны ол туора улахан, маннык улахан хабааннаах, улахан таһымнаах булуктаах диэн буолбатах. Оннооҕор оттон ханна эрэ баран отоннуохпун, ханна эрэ баран дьэдьэнниэхпин баҕарабын диэн инник кыра да буоллар, наһаа баҕалаах баҕа санааҕытын ытыаххытын сөп. Оннук. Уонна бу хаартыскаттан хаҕылыахпын баарабын хэп, манна буллаҕына Дорооболорум бу сиэнэ Массена Муома оройуонун Чуумпу кытылыгар олорор алтатын ааста сиэнчээним сайыҥҥы көмөтө диэн һэ манна табаһаалыста көрүөххэ. Чыыбай эбэкки бөҕөтө эбэкки быһыгар маннык олоробут. Алҕыы оттон үс хаартыска бар бу кыыспыт эбэкки кэнниттэн оттуу барар. Онтон оттоон кэлэн баран биллэн турар биһиги ынах ыырэбит. Ты наһаа молодец. Алтатын ааспыт кыыс олох күннээҕи үлэтэ ардьаха эбит дьэ. Хамнаһа даҕаны үчүгэй буолубут күөччэҕинэн үчүгэйинэн. Дии, оннук буолла дьэ. Онно том биир эҕэрдэтэ дии, манна үчүгэй бардык эҕэрдэ ыыппыттарын ааҕан биһиэхэ. Дьэ, баһаалыста Карина ааҕан бисирэ маны. Ты. Ньурба Чукаарыгар олорор тапталлаах баар-суох эдьиийбин Неолия Николаевнаны бүгүҥҥү күн сирин көрбүт аанньалын күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин, алмаастыы кытаанах доруобуйаны, баҕарыам этэ хаһан даҕаны ыалдьыбаккар, баҕа санааҥ өрүү туола турдун. Ылсыбытыҥ ыпсан истин, дьиэ кэргэҥэр нус-хас олоҕу, оҕолорун, сиэннэрин, чугас дьонун тапталларыгар уйдаран, сылааны билбэккэ, эдэрдии эрчимнээх сылдьарыгар тула өттүн сырдыгынан, сырдыгынан сыдьаайдын, үөрүү-көтүү арыаллаатын. Аанньалларын харыстыы, араҥаччылыы сырыттыннар. Бары этэҥҥэ буолун, эн тускар сырылаччы сыллыыбын, эҕэрдэни кытта балтын долгууна диэн олус истиҥ уонна олус уһун диэ. Олох сырылаччы һыллыыбыт диэн ачахайдыт. Эҕэрдэтин ыытар биһиги эмиэ эҕэрдэлэргэ кыттыһабыт. Онно маннык диэбиттэр. Карина саҥа күнүнэн привет диэбиттэр. Ты. Здоровалары. Привет. Биһиэхэ икки курдукпут диэбит курдук. Чаттан күндү барыстар биһиэхэ ыалдьыт ыалдьыттарбыт кэлэн тураллар, ол курдук баһаасы билиһиннэриэххэ. Ол курдук оттон бу төһө даҕаны билигин пандемия кэмэ буолбутун иһин биһиги бу республикабыт олохтоохторо араас таһымнаах күрэхтэргэ федеральнай буолуун, бүтүн Россиятааҕы буолуун, республиканскай буолуун күрэхтэргэ көхтөөхтүк кытта олороллор. Бу туһунан бүгүн бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит. Ол курдук студиябытыгар скайп нөҥүө биһиэхэ ыалдьыттыыр Саха Республикатын ыччат уонна дьиэ кэргэн политикатын министиэристибэтин гражданскай уопсастыба институттарын кытта хардарыта дьайсыы салаатын салайааччыта Мария Викторовна Петрова. Үтүө күнүнэн. Үтүө Бу отуртааҕыта буолан ааспыт дии. Сүүс бастыҥ 100 бастыҥ уопсастыба көҕүлээһинэ диэн конкурс туһунан кылгастык кэпсэтиэххэ, туох сыаллаах-соруктаах күрэҕий бу? Оттон бу конкурс өссө да буола илик. Э, буола илик. Август, ага. С 3 августа бу кэлэр нэдиэлэттэн понедельниктан биллэриллиэхтээх. Ол туһунан ити кыратык сырдатыахпын баҕарабын. Бары билэрбит курдук 2022 сылгаттан республикабыт автономията тэриллибитэ сүүс сылын көрсүөхтээхпит. Ол тэрээһиҥҥэ анаан правительство былаана ылыллыбыта 5 сыллаах. Ол былаанынан 2016 сылтан бу 100 бастыҥ көҕүлээһин диэн конкурс ыытыллар. Биһи министерствобут оттон бу конкурсу көҕүлээн ыытар. Манна буллаҕына сүрүн сыала-соруга диэн оттон бу общественный хамсааһын араас общественнай хамсааһыннар биһи элбэхтэр булла дии түөлбэлэр, общественниктар, предпринимателлэр олору өйөөһүн уонна көҕүлээһин буолар сүрүн сыала-соруга диэн. Ону жахлабыра туох-туох ханнык программалардаахытай? Номинация ду. Опсайынан бу конкурс араас тохторунан, ну, национальный проекттарынан ытыллар хөп демография, благоустройство, культура, экология, спорт эйгэтигэр аналлаах инициативалар өйүүбүт. Былырыын конкурс балаһыанньатыгар уларыйыы киирбитэ. Ханнык? Холобура, 2018 сылга диэри кыайыылаахтары хамыыһыйа быһаарар эбит буоллаҕына, былырыыҥҥаттан интернет куоластааһынан народ бэйэтэ быһаарар. Онон кэм ирдэбилинэн дии, Бу интернет куоластааһыммыт икки түмүгүнэн икки түһүмэҕинэн буолар. Холобура, Бастакы түһүмэх 16 ити сүрүн кыайыылаахтары быһаарабыт. Элбэх куолаһылбыт дьону, оттон организациялары. Онтон иккис түһүмэххэ ол 16-ттан өссө сүрүн кыайыылаахтар диэн хайыыбыт, талабыт сөп. Конкурс үс хайысханан ыытыллар. Холобура, бастакы хайысхатынан нэһилиэк таһымыгар ыытыллыбыт туох диэн олохтоммут көҕүлээһин диэн. Иккис хайысха, хайысха улуус таһымыгар, уонна үһүс республика таһымыгар ыытыллыбыт көҕүлээһин диэн сөп. Онон бу үс хайысханан былырыыҥҥыттан саҕалаан өссө абсолютнай кыайыылааҕы таламмыт ити бэлиэтиэхтээхпит. Онон буоллаҕына бу конкурска кыттыан баҕалаахтар туох даҕаны ыарахана суох, судургу барыта. Билигин заявка барыта электронно ыытыллар. Биһиги министерство тугугар электроннай почтатыгар ыытыаххытын сөп. Манна заявка форматын толороҕут. Онно организация булаҕын организацияны туоһулуур, буоларын туһунан туоһулуур свидетельство, чааһынай киһи буоллаҕына оттон бэйэтин паспорын копиятын угар. Уонна самое главное диэн оттон проегын туһунан үчүгэйдик суруйан ыытыан наада. Холобура, интернет куоластааһыҥҥа проект туһунан үчүгэйдик суруллубут буоллаҕына дьон көрөннөр куоластыыллар буоллаҕа дии. Аатыттан саҕалаан сыала-соруга, кимиэхэ анаан оҥоһуллубута, туох туһаны аҕалбыта, туонна кыратык проект туһунан уһуну-киэҥи суруйбакка өйдөнөр гына суруйуохха наада. Онон Тугу хумаран бу конкурскут буллаҕына хастан хас сылаахтан хаҕаламмытай? 2016 сылтан саҕалаан ыытыллар. Холобура, былаанынан сыл аайы 5 сыл иһигэр 16-лыы проект таламмыт. 2022 сылгатын 100 проект оҥорон кинигэҕэ тииһиэхтээхпит, юбилейнай кинигэҕэ. Аты билиҥҥи проект билиҥҥи туругунан хас проект олоххо киирдэ, оҥоһулунай? Билиҥҥи туругунан холобура былырыыҥҥынан ааҕан 69 проект. Ээ, чугаһаабыт 69 проект буолла. Быйыл быйылгы конкурс түмүгүнэн 16-ны талыахтаахпыт. 16 проект, уонна эһиил 15, оччоҕуна дьэ 100 проектанаммыт кинигэбитигэр бэлэм буолар. Ато маннык киһи били харахха хатынар туора ураты баҕайы бырайыагы бу саҕалыахытыттан тугу эрэ ханан ылыахпытын хэптэ диримит бырайыагы. Оттон былырыыҥҥы конкурс туһунан эттэххинэ, туох дьон бэйэтэ куоластаан чэ бу үс абсолютнай проегы талбыттара. Республика таһымыгар экологическай хабааннаах проект кыайбыта. Экологическая школа диэн Центр немецкой культуры районнайга улаана музей православия диэн Мэҥэ Хаҥаластар проектара кыайбыттара. Холобура кинилэр ол православнай музейдарын бэйэлэрэ бэйэлэрин хаччыларыгар саҥарданнар, чөлүгэр түһэрдэннэр үлэҕэ киллэрбиттэр этэ. Ол проект кыайбыт районнайга. Онтон нэһилиэк таһымыгар былаана эколого-оздоровительный лагерь Бөргөллө диэн Кэбээйилэр проектара кыайбыта. Сигин көллөр. Оччоҕуна мэлдьи ити үс үс тугунан да, холобур үс туохха арахсар да күөҥҥэ? Үс үс хайысхаҕа арахсар. Холобура нэһилиэк нэһилиэк таһымыгар ыытыллыбыт инициатива, онтон туох районнай уонна республиканскай диэн. Сөп. Манна ким баҕалаах барыта кыттыан сөп. Ол хайаан даҕаны общественная организация диэн буолбатах. Манна көннөрү киһи көннөрү киһи бэйэтэ эмиэ кыттыан сөп. Мин маннык проекттаахпын диэн. Мин маннык инициативаны бу нэһилиэкпэр, райоммар маннык көҕүлээммин ыыттым. Ол түмүгэ маннык буолла диэн холобура биһиэхэ докумуон ыыттаҕына кини кыттар. Ону таһынан үксэ конкурстар оттон общественнай организацияларга ананаллар диэбит общественниктарга. Онтон бу конкурс уратыта диэн манна предпринимателлэри эмиэ өйүүбүт. Холобура, общественнай тэрээһиннэри өйүүр предпринимателлэр элбэхтэр буолла диэбит. Ол предпринимателлэри өйөөн, холобура, предпринимателлэр араас ити кыаммат араҥаҕа анааннар ити араас проекттары көмө продуктанан көмөлөһөллөр, онон манан ити челлендж ыытаннар араас көмө оҥорбут буоллахтарына эмиэ бу манна кыттыахтарын сөп Ити идеяларынан эмиэ кыттыахтарын сөп дии. Онтон бу билигин холобура бүгүҥҥү күҥҥэ сайаапка киирэ турара буолуо дии бука төһө элбэх киһи баар быһылааҕый? Сайаапка даҕаны хаҕалана илик. Онон буллаҕына с 3 августа атырдьах ыйын үс күнүттэн конкурс биллэриллиэҕэ үһү. Биһиги сайтпытыгар Министерство по делам молодежи и соцкоммуникациям. тугугар сайтыгар киирэн көрүөххүтүн сөп. Онно туох баар докумуоннар, заявканы хайдах толоруохтаах иһин туһунан биһиги бартын хайааммыт суруйуохпут анаан. Онтон дьэ бу биллэриллибитин кэнниттэн эһиги кыттыан баҕарар эбит буоллаххытына докумуоҥҥутун бэлэмнээн диэммин хайыбын ыҥырабын. Үчүгэй хаачыстыбалаах хаартыскаларгытын проеккыт туһунан да проеккыт туһунан ити инники этэн аһарбытым курдук үчүгэйдик суруйаҥҥыт, сыалын-соругун, тугу ситиспиккитин бартын суруйан бэлэмнээн уонна оттон 17 чыһылаттан атырдьах ыйын 17 чыһылатыттан туох сентябрь балаҕан ыйын 15 чыһылатыгар диэри документ тутааһын буолуо. Ол онно ол онно биһиги оттон министерство почтатыгар ыыттахпытына биһи хайаан даҕаны көрөммүт бу конкурска киллэриэхпит. Онно этэр эбит буоллаххына бу конкурспут оттон интернет куоластааһынынан буолар Якутия Daily диэн тупка порталга. Тугу ыйытаарыһа? Ити мааны 16, 16 быйыл быйыл 16 туох олоххо киириэх курдук дедин Аха, быйыл биһиги 16 көҕүлээһини талыахтаахпыт. Эче наһаа үчүгэй холобура. Били хас биирдии манна көрө олорор ким эрэ туора идеялаах холобур бу именно биһиэхэ дии. Онно улаана 16 холобур именно миэстэ иһигэр буолбакка 16 холобур эн бырайыагын эмиэ хапсан киирэн хаалан сөп. Наһаа үчүгэй хайдара туох били киһи Ону туох холобура били баҕалаах эрээри гынан гынан баран сатаан суруйбат дьоннор баар буолуохтарын сөп. Онно били хайдах эрэ көмө иҥин курдук бар да? Көмө ама сүбэ. Биһиги республикабытыгар оттон быйылгыттан единый ресурсный центр поддержки НКО диэн арылынна үһү. Бу ресурсный центрбыт сыала-соруга диэн онтон бу общественнай тэрээһиннэргэ, хамсааһыннарга өйөбүл буолар. Бу проекттары, конкурстарга кыттарга проекттарын иин суруйан биэрэр үһү. Бор босхо барыта. Онон буллаҕына бу центр телефоннарыгар тиийэҥҥит, холобура Курашова 21 диэн олох центр, куорат центрыгар бар. Онон нэһилиэктэр да телефон дэнэҥи тиийэҥҥит хайыахытын сөп, сүбэлэһиэххитин сөп. Ону этэн аһарбытым курдук туох да ыарахана суох, манна бэйэҕит проеккыт туһунан самый главный суруйуоххутун наада. Проект ис хоһоонун, сыалын-соругун Оннотон комиссия иһин диэн манна быһаарбат, дьон бэйэтэ быһаарар. Онон дьоҥҥо үчүгэйдик өйдөнөр гына суруйан ыыттахытына, тиһэн ыыттахытына докумуоннаргытын 16 иһигэр киириэххит диэн эрэннэрэбит. Эрэннэрэбит. Оттон үрдээх интэриэһинэй кэпсэтии буолан ааста диэххэ наада. Ол курдук оттон эһиэхэ махтанабыт. Кимнээх эрэ билигин проект суруйан саҕалыктара дии. Мин мин намны өйбөр олох тугара хуруллан аайар диэбит. Анан үчүгэй баайы махтал онно бу эһиэхэ махтанабыт онно ситиһини баарабыт элбэх бырайыак олоххо киирдин диэхпит маара. Оннук. Махтал. Кэпсиэххэ диэри. Биһигиттэн биэрибитин салгыахха. Билигин кырдьык биир ыйынан номнуо балаҕан ыйа үүнүөҕэ. Маннаттан төрөппүттэр аны оҕолоругар дьэ таҥас-сап, атах таҥаһа ылар тугар киирэлэр булаа Кэмнэригэр киирэн түбүккэ киирэлэр булаа Ол онно дьэ билигин сүбэ сюжеты көрүөххэ. Оҕо атаҕын таҥаһын сөпкө талар туһунан кэккэ сүбэлэр бааллар. Холобура, атах таҥаһын атыылаһар буоллахха киэһэ кэмэйдиир ордук. Бу кэмҥэ атах кыратык да буоллар улаатар, саллайар. Иккиһинэн, улахан тарбах уонна бачыыҥка төбөтүн ыккардыгар кырата биир сантиметр курдук ордуохтаах. Оҕо атаҕа түргэнник улаатарын умнумаҥ. Үсүһүнэн, бачыыҥка тилэҕин үөһэ өттө атаҕын барбах таарыйыахтаах. Ону болҕойон көрүҥ, итинник буоллаҕына оҕо хаамарыгар туллаҥныа, атаҕын аалыа суоҕа. Уллуҥаҕын диэкинэн көнө буолуохтаах, уллуҥун өҕүллэҥнэтэн, төһө сымнаҕаһын бэрэбиэркэлээҥ. Киһи атаҕа тэбис-тэҥ буолбатаҕын туһунан билэр буолуохтааххыт, онон тутатына икки өттүнэн кэтэн көрүҥ уонна улахан өттүнэн сирдэтиҥ. Оҕо атаҕын таҥаһын бэйэтинэн талларар ордук. Өскөтүн кыра киһи бэйэтэ сөбүлээн талан ыллаҕына, ону тэҥэ кээмэйэ сөп түбэстэҕинэ, итинник атах таҥаһа өр сулууспалыа, онтон оҕо атаҕа сөпкө сайдыа. Тэлгэһэбэр гараж, баанньык туттарбар хантан харчы булабын? Алмаз кредит сервис үп-харчы боппуруоһугар сөптөөх хоруй. 5 миллиоҥҥа тиийэ потребительскай сойуомнар. Түргэн, табыгастаах Алмаз кредит сервистыын баҕа санааларгытын олоххо киллэриҥ. Дьэтэн киһи кырдьыктыы бу таҥас сапаларыгар сүрдээх интэриэһинэй буолла. Бу оннуттан хайыхпын баарым. Эн холобура оҕо сылдьаҥын, бу оскуола үөрэнэ сылдьаҥын. Чиэһинэ, олох туох баарынан өттө. Олох турар бэйэнэн диye курдук. Хылга хаста таннар диини. Холобура, эбэһээт эбэһээт бэтим миэхэ оннук этим. Улуус дьонугар хайдары. Оо, туох буллаҕа дии. Оскуолаҕа барар кэмҥэ били күһүн дьэ школьный базар диэҥэ кэлэҕин. Ону онно дьэ туох баар били сыллааҕы таҥаскын ту спортивнай таҥас буолун, булуускалар буолун барытын ол кэмҥэ эрэ ылаҕын. Ол кэнниттэн тута барар былаанньыт дойдугар. Ону нэгэ сылгар эмиэ кэлэҕин диэбит курдук. Туох инньэн хуота, холобур биһиэхэ маннык этэ. Хыл хагаланна дии. Хыл хагаланна, хыл хагаламмыт эрэн урукку таҥасын кэтэһэр дьаҕын. Антон былырыын ылбыккын кэтэһэр дьаҕын. Туох баар мин ханахпар миэхэ ону буолбатах этэ. Онтон дьэ хайын кэлэр. Хайын кэллэ, хайын чугаһаата, бу ыһыахпыт чугаһаата. Дьэ ыһыахтыы ыһыахтыыр таҥаскын ла киирэн Бу бу онно эмиэ саҥа таҥас кэлдьитэр. Бу маннык курдук маҕан футболка, маҕан били маннык бириджилер бааллар этэ урут мода. Урут буола аҕай халнаата базыына. Онна хандалик. Онтон ити оскуола киирбит эппитин курдук школьный базар уонна олох хараннаҕына саҥа дьылга Саҥа дьылга. Эйин тиэн эппитеккин дии. Сәп хорошо. Оннотон бүтәхтии мула. Ото мен ханах бар биһиэхэр ону буолбатах буохтаах атын бу көрөөччүлэргэ даҕаны быстарыгар эн биир үксэ киһи хайдаҕара тоҕор туор быраабылаах түннүгэ бэһэт ити үс үс улахан биһиэхэ бырааһынньыктарга эбэһээт анныхтаахпыт диэн буолар дии. Бу манна илдьит кэлбит, оттон ыйыппыттар. Дорооболорум бу проекка оҥоһуллан бүппүт эрэ проекттар киирсэллэр дуо диэбиттэр. Ити билигин аҕай ааспыт ыалдьыппыттан ыйыппыттар быһалаах. Бу атырдьах ыйын үһүс күнүттэн саҕаланан диэтилэр дии. Ол онно дьэ эһиги суруйан саҕалыаххытын наада. Эбэтэр били олоххо киирбит доо диэн ыытар буоллаххытына, суох олоххо киириэн баҕарар проеккытын суруйан ыытаҕыт. Онно уопсайынан доча үһүс атырдьах ыйын үһүс чыһыттан биһиги уопсай үлэни хаҕалыыбыт диэтэ били докумуон туохтарын бээлэрин бу уонна тарҕатарга диэкут. Ол кыттан булар 10 атырдьах ыйын 15-тэн балаҕан ыйын 17 күнүгэр дылы. Биир ый курдук чи? Биир ый курдук ылаллар. Өтө ыйтан ый курдук ровно маннык хайаапкалар ылаллар. Оннотон бартын үөрэтэннэр, бартын хайааннан номно конкурска ыытаннар да киси баата буолар этэ. Чэ, бу алгыы буллаана үчүгэй бай тохсуйда. Подругаларым маны көрөн баран хаһан кэллин дии-дии ыалдьытты ыҥырыы бөҕө буоллулар диэлэр дьэ. Дьэ, кэдэриххэ. Ханна кэлбитий? Тэ, көрүөххэ. Маннык ото, маннык хаасканы көрөн туран мин эмиэ ыалдьытты ыҥырыым этэ олох. Тутатына ол быһыы хаптаҕас да баар быһылаах, дьэдьэн да баар быһылаах бу. Олох хаартыскабыт элбэх. Бу ханна битей диэн да көрүөх. Ханна бите буоллар да. Аха, та бу. Бараллар. Олох тохтарбыт. Наһаа үчүгэй дии. Дьүөгэлиилэр да? Аха, бу бу буллаан ити фотошоп диэн тэрили туттаннар манна дьүөгэлэрин симпиттэр, остуоллар остуолларын киэргэппиттэр диэххэ наада. Тыы, дьэ. Ыалдьытты Бэйэтэ оҥорбут баһылаах. Дьэ хайдах өтө боллар. Онтон Эссе туох баарый? Аҕандалар биһиэхэ киирэ тураллар. Аны биһигиттэн ааҕан иһитиннэриэхпит. Төһө бириэмэ баарынан. Бартын отон ааҕа иһитиннэрэ хатыыбыт. Ол курдук плана манна отон бассаапка хаартыска. Мин отон даан талабын. Мээн аллым эрэ көрдөрөн биспэппин. Бу эмиэ мин көрдөхпүнэ тохтора Бу лайфхак кэлбитче. Лайфхак кэлбит быһалаҕа. Манна отчуттар геннere. Дьэ көрүөххэ. Ханна буола турар от? Эмиэ уһун саппыкылаахтар дуу? Курума, курумулаах курдук көстөллөр. Аны көрдөххүнэ эмиэ үчүгэй бай олох кыратык итиртин эрэ түһэммин хөтөлөөн бэйэбит диэбит Эбитти. Икки күтүтэ ха. Бу видео бу. Аа, видео быһыла. Бу хаартыскабыт маннык. Бу маннык курдук оттууллар дэ. Мэҥэ Хаҥалас эбит. Бу кэнниттэн көрдөххүнэ таҥаһар урула сылдьар. Мэҥэ Мэҥэ Хаҥалас киһитэ тиийбитэ буолуо. Баҕар күтүө тиим баҕар тургута сылдьаллара буолуо инде кытыкта. Оннуттан билигин буллаҕына үчүгэй бай бу Сибиир көрдөрүөххэ. Үһээ Бүлүү өргүөтүгэр олорор Былковтар сүөһү ас иитэллэр кэтэх хаһаайыстыбалаахтар. Сайын аайы ыраах чугас ыраас ыраах чугас олорор оҕолоро сиэннэрэ кэлэн оттууллар диэбиттэр онно. Онно маннык намноо көрдөрбүттэр. Барта бары олохтоох эбит, матакаса эбит үксэ. Оннук эбит Ону Хотуур диэни көрө иликпит дии биһиги. Ата бу биллэн турар матакасаанан интириэһинэй түргэн оҕус. Атын ким хайдах гынар салаата хоох буолар үксэ. Хим түргэнин атак манна хотуур хотууру хөбүлүүр дьоннор элбэх буохтаахтар олор булахаддара били өргөннө түспүт буо хайдах түргэн буолуй матакаса дьэ хотуур түргэнник хотуурдур уоттар бааллар диэх Э киһититтэн тутулуктаах да. Киһититтэн тутулуктаах баҕа. Сөтөн иттен турамын оттон хассардаҥа ыалдьыппытын билиһиннэриэхпит. Ол курдук. Дмитрий Петрович Коркин аатынан Чурапчытааҕы өрөспүүбүлүкэтээҕи спортивнай, олимпийскай эрэллэри бэлэмниир орто оскуола дириэктэрин солбуйааччы, Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, педагогика билимин хандьыдаата Анна Николаевна Гуляева бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Кинилэр марын этэн аһарбыппыт курдук олус үчүгэй интэриэһинэй сонуннаахтар. Ол курдук бу федеральный СМИ Российской Федерации диэн бэчээт дьиэтэ ыыппыт күрэҕэр кинилэр бастыҥ оскуола, сыл бастыҥ оскуолатын аатын ыллылар. Бу туһунан бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит. Үтүө сарсыарданан, Анна Николаевна. Үтүө сарсыарданан. Чэ, кэпсэтиибитин саҕалыахха. Бу күрэххэ хаһан кыттан саҕалаабыккытый? Биһи бу, бу маннык кыттарбытыгар Итини ыйга биллэрбиттэрэ кыттаҕыт дуу диэн. Онтон биһиги дьэ кыттабыт диэн бараммыт ахсынньыттан кыттыыбыт бастакы этапка. Ахсынньы март ыйга диэри бастакы этап, онтон иккис этап мартан апрельга диэри, онно дьэ туох бар үлэбитин ыыттыбыт барытын. Онтон үһүс этап, үһүс этап апрельга эксперттэр оценкалара 21-гэ диэри буолбута, онтон 28-ка итог биллэрбиттэрэ. Ону 28-ка истибиппит, Биһиэхэ электронно ыыппыттара бастаатыгыт сыл бастыҥ оскуолата буолдугут диэбиттэрэ. Онон дьэ школа бары үөрдэхпит дии. Ты олох этап бөҕөтүн ааспыт эбиккит дии. Түөрт этап диэтэ да? Бу этаптарга бу этаптарга тугу-тугу ирдиир эбиттэр, критерийдэрэ туох эбитий? Онтон дьэ бу этапка ирдииллэринэн оскуола үс сылдаах эгиэтин, огиэтин результатын ирдээтилэр. Уонна уонна ити учебный отделтан саамай ирдииллэрэ диэн оҕо олимпиадаҕа кыттыыта, НПК-ларга кыттыыта аҥаардас ол оскуола иһинэн буолбакка республиканан Россия олимпиадатын НПК-тар кыттыытын аахтылар, онно очко эбэллэр. Онтон иитии боппуруогар киирдилэр. Иитии боппуруогар биһиэхэ манна 17 воспитатель үлэлиир школа-интернакка, 17 отрядтаахпыт оскуолабытыгар Ол иитии үлэлэрин ыыттыбыт. Онтон оскуола кэнниттэн внекласснай үлэҕэ эбии үөрэхтээһиҥҥэ биһи оҕолорбут ырыаҕа Россияҕа бастыыллар уонна даже международныйга кытта кытталлар. Ол ону ыыттыбыт. Уонна уонна үҥкүүгэ кытталлар, чэтити ансамблынан кыттааччы биһи оҕолорбут элбэхтик кытталлар. Ону да үрдүнэн аҕыс отделение спортивное отделение үлэлиир биһиэхэ. Бу аҕыс отделение спортивной вольная борьба, шашки, легкая атлетика, национальные атах оонньуулара, спортивная акробатика, буулдьанан ытыы, стрельба из лука бар, уонна бокса бар, уонна мээчик бар, волейбол. Онон бу оҕолорбут Күҥҥэ иккитэ, улахан оҕолор күҥҥэ иккитэ эрчиллэллэр. Уонна результаттара үчүгэй. Олин ол результаттары киллэрэммит биһи оҕолорбут үлэлэрин дьэ ыыттыбыт. Уонна учууталлар үлэлэрэ ыытылынна итиннэ. Иитээччилэр. Тугу иитаары? Бу Россия таһымнаах күрэх буолар дии улахан. Оннук. Россия уровеннаах буолар. Уровень ирдэбиллэрэ барыта Россиянан. Именно республика эрэ ылбата Россияҕа учуталлар, үөрэнээччилэр кыттыыларын аахтылар. Уонна именно Россияҕа экспериментальный үлэнэн үлэлиибит биһиги Минспорт линиятынан, Министерство спорта России ол онтукпутун кэпсээтибит уонна. Онтукпутун үчүгэйдик суруйан арыйдыбыт. Барытыгар бастыҥ буолар сыанан аҕаабат эди. Уустук буоллаҕа диэн. Тугу итэххин баар? Россия таһымыгар була хас оскуола кытыннаны? Хас оскуола кыттыынылланы? Оттон бу семей кенер бу конкурска барыта Россия дүнэн кыттыннылар. Сүрбе икки тыһыынчаттан үөһэ. Сүрбе икки тыһыынча 700 оскуола кытынча. Образовательный учреждениялар кытыннылар. Хайа доҕор, чоҕуна бу сүрбекки тыһыынча сүрбекки тыһыынча Россия школаттан бу наһаа сөйдү Чурапчы школата бастакы миэстэ. Бастыҥ оскуола. Өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Эһэре буолбатаҕа буолу бүтүн Саха сирэ барты биирдэ буолу дьэ. Истэн. Дьэ, Антон, аны бүгүн туох олуннаахыт эһиги оскуола? Кылгастык кэпсээн эрэ. Биэс колонтон 436 оҕо бүтэрдэ быйыл дьыллаахха, сүүрбэ сыллаахха уонна түөрт диэн выпускниктаахпыт бары экзаменнан туттардылар, бары аттестат ыллылар, алта оҕо медалист буолла, үөрэххэ туттарса сылдьаллар. Уоннаттан начальный кылааска 111 оҕо үөрэнэр. Улахан кылаастарга бары 25, 21 оҕолордоохпут, 436 оҕо, аны аҕыс отделениенан эрчиллэллэр, икки общежитиенан интернакка олороллор, күҥҥэ биэстэ аһыыллар. Инньэнэн оҕо эрчиллиитигэр, үөрэҕэр. уонна араас кытталларар барыта условия оҥоһуллар. Улин ол условияҕа 111 учуутал үлэлиир, барыта холбан педагог үлэлиир. 111 педагог. Онтон дьэ республика ханнык муннугуттан кэлэн үөрэнэллэрий? Атын хас сыл аайы биһиэхэ 27, 28 улуустан оҕолордоохпут. Үксүн үксүн хоту улуустартан сылдьааччы элбэх. Өлөөн, Верхоянскай, Эвен Бытантайскай, Орто Халыма, Өймөкөөн улуустартан уонна Илин Эгэрдэр, Үөһээ Бүлүү, Бүлүү, Сунтар элбэхтэр. Мин бу конкурспуттан ыраатахпын баҕарбаппын һэ бу конкурспутугар булаһаха эриттэн өссө оскуолалар кыттыыны ылбыттара дуу эбэтэр Чөрөпчөр оскуолата кыттыбыта дуу? Суох доҕор. Оскуола саха эриттэн уонча оскуола бу туох уопсайынан 15 оскуола кыттыбытыттан 10 оскуола Россияҕа киирдэ. Эмиэ биир бастыҥ оскуоланы ааҕылыннылар. Ону үрдүнэн Чурапчыттан МГУД орто оскуолата бар. Кини эмиэ федеральный экспериментальный площадкалар уонна республиканскай школалар бааллар. Уопсайынан чон эти адьаха дьэ. Оттон мин олох олох үөрэх олору хайдах да болохун баккалар. Туотаны онно эти эппитин курдук критерийдерге чоҕуна бу оҕолор өскөтүн ханнара бу Россия таһымыгар, аан дойду таһымыгар күрэхтэспит, кыттыыны ылбыт, миэстэлэспит булахтана били баалларынан оннук ааҕаллар диэбит курдук Баалларынан ааҕаллар. Барыта баал. Ону таһынан бу учууталлары ирдэбиллэринэн чуолкай суруллар. 10 баалга диэри холобура. Онотун кылгастык бу оскуола хаһан бу федеральный площадкатын көмүскээбитэ кылгастык кэпсэти билиһинэриэхэ сырдаты. Бии болдан 2013 сыллаах Олимпийский резервэ аатын ылбыппыт эмиэ Министерство спорта линия иһинэн. Онтон 2016 сыллаах бу туох бу экспериментальный площадка буолбуппут. Ону экспериментальный площадка 2000 уопсанын Россия үрдүнэн экспериментальный площадка 13 17 бар. Ол 17-тэн барыта областар а так оскуола биһиги биһиги Россия оҕотохпут экспериментальный площадь. Именно Министерство спорта России иһинэн ыытыллар. Ону биһиэнэ болан үлэбит диэн маннык холобура создание системы, создание модели системы непрерывного физкультурного образования и спортивной подготовки Олимпийского резерва диэн. Бе аттыбытына аттыбытыгар Чурапчы физкультурный института үлэлиир. Урейде биһи бу начальный класстан саҕалаан ситимнээх үөрэхтээһиммитин чипкиистэри кытта бу институту холбуу бииргэ үлэлиибит. Биһи оҕолорбут бүтэрдэхтэринэ училище Олимпийскай резервэ чипкиискэ киирэллэр уонна институтка киирэннэр студент буолаллар. Онтон кинилэр студеннара буоллаҕына түөрт сыл устата биһиэхэ киирэннэр уруокка сылдьаллар, уруоктарын ыыталлар, педпрактикаларын ааһаллар. Онон ситимнээх үөрэхтээһин бу Россия үрдүнэн эмиэ соҕотох диэххэ сөп. Анна Николаевна, махтанабыт. Махтал. Өссө ситиһини баҕарабыт эһиэхэ. Өссө үрдүк ситиһиилэри баҕара хаалабыт. Махтал. Спасибо. Олох олус Олу өрө көтөҕүүлээх олорор. Олус үчүгэй, олус үчүгэй. 15 Саха сириттэн маны кете Саха сириттэн 15 оскуола кыттыбыт диэтэ, онтон 10 уона бу холобур туйгуннар быстрее киирдэ. Ди. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Онтон билигин биһигиттэн биэриибитин салгыыбыт. Сайдар сайын диэн хаштегынан бэлиэтээбит материалларгыттан эмиэ биһиги таҥан сюжет оҥордубут. Ону көрүөххэ. Саҕаланна куйаас кэм ырыата, кутулунна дьэдьэҥкир ыпыра салгыҥа. Арылына халан күн тыгарытан, таптаһар сүрэхтэргэ. Участки, прилегающие к жилым домам, должны своевременно очищаться от сухой травы, опавших листьев и мусора. Помните, пал сухой травы и порубочных остатков допускается исключительно с соблюдением всех требований и правил противопожарного режима. Помните, пожар легче предупредить, чем потушить. Особо охраняемые природные территории – наше природное богатство. Это дом для многих видов животных и растений. Лесные пожары возникают от небрежного обращения с огнем. Берегите лес от пожара. Оплатить жилищно-коммунальные услуги можно не выходя из дома без комиссий, очередей и касс в удобное для вас время с помощью онлайн-сервисов через портал «Электронная ЖКХ», через личный кабинет на официальных сайтах ресурсоснабжающих организаций, через мобильное приложение вашего банка. Помогите оплатить услуги ЖКХ своим родителям, пожилым родственникам. Своевременно оплачивая, мы помогаем обеспечить качество услуг ЖКХ, комфорт и уют в домах. Читайте в летнем журфиксе проект «Герои с обложек журфикса», якутское кино Балабанова, «Наши за рубежом» и «Пандемия», Кариша Колесова «Нельзя опускать руки», заметки редактора из Африки, эксклюзив Диана Курцкая. Дорогая, смотрите кино по-королевски. Со мной! А может, она по-деревенски хочет смотреть? Со мной! Не ссорьтесь, мальчики. Перед экраном все равны. Подключайтесь по акции «Народный премьер» и смотрите лучшие фильмы и сериалы мира по доступной цене. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Үтүө сарсыарданан сахабыт дьоно сэргэтэ эһиги көрөҕүт сарсыардааҥы саҥа күн биэри сахалыы таһарытын билигин олохтоох бириэмэ оруобуна аҕыһы 31 мүнүүтэ ааста. Ол кудугуттан ыытааччыларгыт Карина Семенова, Борислав Степанов, Оннотон дорооболорун уһуктуохха туруохха бүгүн була неделя бүтүөх күнэ уонна хомойуох иһин биһиги хайыммыт иккис ыйа номно тиэҕэр тиэҕэр Дьэ ол курдук оттон биһиги салгыы манна бассааптарга киириэхпитин баара ол курдук былаана манна эмиэ уопсайынан үрдээх элбэх киһи оттуу сылдьар диэххэ наада. Оннотон манна оттуу сылдьар эмиэ табаарыстары көрдөрүөххүн баара. Күрүм ыппыттар. Үксэ, үксэ оҕолор бу көрөн биһин сразу туттатына тиийэ сылдьаллар отторун. Ол курдук була манна алгыы баран иһиэххэ бу эдэр эдэр ыччаттар Аха. Олох барыларын наһаа үчүгэй буолааччы. Мин хатар били оҕо сылдьаммын тыраахтарга олордум эрэ баһаалыста хаһан тыраахтар хаһан кээһии буолар диэбит. Аха, уонна то бу аха, балыктыыллар эбит өссө. Наһаа үчүгэй. Онно вай, дьиҥнээбит дуу? Чурапчыттан хаартыска көтөн кэллэ биһиэхэ. Минньигэс хаартыска диэн буолар. Уонна то бу дьэ, эн чурапчылары Мындаҕайы дуу, мырыла дуу быһалаах диэххэ. Дии кытыкта билэр киһим ботахта. Э, о, билбэппин. Алах билбэт киһим диэн. Сөп. Уонна өссө биири көрүөххэ диэн. Ыҥырыахха. Оксе. Дere. Кэрэҥ ардар дуу? Аны барта кэрэҥ ардар олох. Олох кыстыын кыралыын улаханныын бары кэрэҥ ардар эбит. Эмиэ туһа, туһа кэмэ бөҕөтө. Кэрэки көмөлөһөөччүлээхпит, наһаа үчүгэй хаартыскаларлаах киһи бөҕөтө оттуу тиритэ хордох сылдьар баҕа быһылаах дьыбатта. Ити курдук хаартыскаларгытын, ыытаргытын иһин махтаныахпытын баҕарабыт. 894 209 сирбэкки 62 нүөмэргэ бүгүн, хассын, өйүүн эмиэ итинник күүтэбит. Онуттан билигин салгыы күн-дьыл туругун кытта билсиэххэ. Күн-дьыл Күнү-дьылы көтөөн көрөр киин иһитиннэрэринэн. Киин улуустарга бүгүн сарсыарда 12-17, күнүһүн 24-25 градус итии. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 15-17, күнүһүн 24-25 градус итии. Соҕуруу улуустарыгар 16-19 сарсыарда, күнүһүн 19-22 градус сылаас. Бүлүү сүнньүнэн бүгүн сарсыарда 12-16, күнүһүн 23-25 градус күүтүллэр. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 13-18, күнүһүн 23-24 градус сылаас. Арҕаа улуустарга сарсыарда 11-16, күнүһүн 20-24 градус сылаас. Халыма Индигир улуустарыгар бүгүн сарсыарда 8-12, күнүһүн 9-17 градус күүтүллэр. Дьааны улуустарыгар сарсыарда 8-12, күнүһүн 11-17 градус сылаас. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 6-13, Күнүһүн 85 градус. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 8 градус, күн устата куораппытыгар хотугулуу илинтэн секундаҕа үстэн аҕыска, аҕыска диэри метрэҕэ түргэннээх тыал буолуо, сөҥүүтэ оһох. Күнүһүн 23, 25 градус күүтүллэр. Оттон бүгүн биһиэхэ эмиэ олус интэриэһинэй ыалдьыттаахпыт. Кини Сосновый бор оҕо сынньалаҥын тэрийэр киин эбии үөрэхтээһинин педагога Дьулустаан Решетников биһиэхэ ыалдьыттыыр. Кини бу уопсайынан холобура түлүпүөммүтүгэр араас кыахтаах били хаацканы оҥоруохха сөп, арааһынай били устаммыт видео монтажтаан оҥоруохпутун сөп. Ону тимаарын көрбүппүт тибиир көрөөччү үчүгэй бааты фотошопка бэйэтин дьүөгэлэрин кытта сылдьар гына оҥорбут этэ дии. Ити курдук түлүпүөммүт кыаҕа олус элбэх. Ол туһунан бүгүн биһиэхэ чуолаан устуу туһунан кэпсиэҕэ Дьулустаан. Үтүө астадынан. Здорово. Үтүө астадынан, здороволорун. Дьэ, ата бу туох туһунан кэпсэтэбити монтаж туһунан да? Аха, төлөпүөҥҥэ түргэнник маннык хаартысканы обработкалыырга, видеоны оҥорорго, просто видеолары уонна хаартыскалары буолбакка эрэ интэриэһинэй гына оҥорорго үөрэтэбин оҕолору. Дьэрэ. Хаһааҥҥыттан үлэлиигиний? Хаһааҥҥыттан Уже үлэлээн саҕалаабыппыт уже майтан быһыла. Майтан. Майга пока онлайн смена буола илик эрдэҕинэ пробный YouTube каналбытыгар Сосновый Борга ыыппыппыт. Хин тэһин интерес бар этэ. Ол иһин бу Наада бит диэн наада. Ман имин аха именно наада бит диэммин маннык тугу таламмын тоже разработкалаан оҥордохпут дии. Дьэ бу туох мин холобура хартыскаҕа түстүм хэп бу хартыскаҕа түстүм бу манна хаан күн студиятыгар олоробун уонна таарахым баар онно хайда түргэнник хайда хабырабыккалыбын ханнык сыһыарылар туттабыный диэбиккит. Хайда интэриэһинэйдик кэлин Төлөпүөҥҥэ холобур Photoshop диэн ити эттигит дии ол төлөпүөҥҥэ эмиэ бар Photoshop диэн. То араастара элбэх, но мин урокпар буллаҕына Photoshop Express диэн бар. PS Express диэн суруллар. Ол онно буллаҕына босхо версиятыгар фильтр туруорукка сөп, араас элбэх эффекторы туруорукка сөп да. Онтон, конечно, платный версията эмиэ бар. Ол ону ыллаххына фоҥҥун үлэлээбиэххин сөп, өссө өссө үчүгэй оҥоруоххун сөп. Но өссө макарон диэн приложение бар. Макарон. Дьэ нейден хаалар буолла. Макарон диэн үчүгэй баатта, азиатскай программа. Бу эмиэ олох босхо, тугу даҕаны хаччы төлөөбөккүн. Бу приложениеҕа буллаҕына эмиэ ити эппитим курдук фоҥҥун хоох оҥоруоххун сөп. Бу маннык олороммун, допустим, ханна эрэ Парижка бар буола түһүөхпүн сөп. Или бэйэҥ ханна эрэ оттуу сылдьыаххын баҕарбыт буоллаххына бу актуальный тема буллаа дии билиэҥ. Оттуу сылдьар тугу фоҥҥар туруоруккун сөп. Макарон диэбит Оттуу сылдьарын диэҥэ. Макарон диэн. Английскайдыы суруллар. Макарон. Ханна кэһиллэр оннук суһуктур. Аны оҕолорго киириэххэ, төһө үлүһүйэн туран дьарыктаналларый? Авто оҕолору интэриэһин тутар диэн, конечно, ыарахан. Күн аайы саҥаттан саҥаны, смена аайы программаҕын кыратык маннык обновляйдаан иһиэххэ наада. Потому что биир күн биир занятиеҕын маннык билигин модный тренд в тренде туохтары таһаарбатаххына оҕолор интэриэстэрэ сүтэн хаалар. Онно интэриэстэрэ сүтэн уже киирбэт буолуохтарын сөп буллаа дии. Аны туох поди эм эм бэҕэһээ холобура эдэрбин дии дьан антон бүгүн хайдара кырдьыбы куту пулаалаам бу оҕолорго холоотоххо оҕолор Аннык элбэх пая туохтары хайыыллар эбит оҕолор. Интэриэстэрэ күн аайы уларыйан иһэр. Ити TikTok, Instagram туохтарыгар синнэригэр элбэх элбэх маннык туохтар элбэх файлар. Туохтар дииллэри? Саҥа сүүрээннэр. Саҥа маннык саҥа тыын, саҥа сүүрээн элбэх файл. Ол иһин күн аайы уруокпун ыытарбар, уруокпун оҥорорбор күн аайы анныктары көрөбүн. Билигин оҕолор туох интэриэстээхтэрий, тугу хайыахха сөбүй, тугу хайаатахпына оҕолор интэриэстэрэ тардыллан маннык табаарыстарын ыҥыран английский смена кэлиэхтэрэй диэн көрөн оҥоро сатыыбыт. Аны аны видео шаһыгар иитэ хумаран холор бу хартыска келин эйден халдут макарон диэн болла дии эскөтөн бу Париж хартыска оннук орохтон эп онтон видео видео түтүгэр холор ханнык сыһырынан туттаҕына тугу хатыыллар ол сыһырылар Туох сүбэлээххиний? Билигин ото киһи барыта туттара буолуо InShot диэн программа. Ол онно туттарга олох чэпчэки программа. Билигин өссө видео көрдөрүөхпүт. Ол программабыт аата VM диэн. Ол VN диэн программа туга элбэх туга дииллэрий? Кыаҕа элбэх да? Видеоны оҥоруохха сөптөөх кыаҕа элбэх. Аха, биир биир сүрүн үчүгэй тугун иннэ видеоҕа көрдөрүөхпүт. Сөп. Оттон холобура сорох төлөпүөннэргэ ити эн эппит сыһарыыларын суохтара буолуо. Барыта бааллар, барыта бааллар. Ити Photoshop Express, Макарон, VN, InShot барыта Android-ка уонна iPhone-га барытыгар бар. Ини эмиэ көрөммүн программалары таламмын оҕолор кэтээччим. Потому что бэйэм телефонум iPhone, онно оҕолор киэнэ Android буоллаҕына бэйэм эрэ программабын кэпсээтэхпинэ оҕолор сатаан Хата-хата буолан дииллэр бу да. Атын туох Анадас бу видео чаагар булан бу эти туохтарын сыһыарыларын булан видеоны холбуулгар холбууллар эрэ дуу эбэтэр туох эрэ биле эппитин курдук арый эффект бэйэн фантазиялаах буоллаххына именно оҕолору фантазияларын үлэлэтэргэ үөрэтэ сатыыбыт. Туох даҕаны маннык ыарахан киинэҕэ оҥорор туох эрэ лазер көтө сылдьан дракон көтө сылдьан курдук оннук графикаҕа айан атаан иһин үөрэтэр кыаҕым суох төлөпүөҥҥэ. Оҕо бэйэтин кыаҕынан. Боростой боростой фантазияны үлэлэтэн маннык оригинальный переходтарда хайдах эрэ камераны сабан арыйан баран атын сиргэ баар буола түһэрин диye курдук оригинальный туохтары үөрэтэ сатыыбын. Киһи маннык ханнык баар киһи ылла даҕаны үөрэнэн оҥоруон сөптөөх туохтары ньымалары дииллэр да способтары үөрэтэллэр. Оҕолору эрэ буолбакка улахан дьон эмиэ үөрэтиэххин сөп буоллаҕа дии. Аҕам саастаах дьон эмиэ интэриэһиргиир. Улахан дьон эмиэ үөрэтиэххэ сөп. Бу YouTube каналбытыгар таһардым диэн эппитим дии Майга. Онно тугунан статистиканан көрдөххүнэ даҕаны маннык табаарыстарым да кэпсииллэринэн төрөппүттэрэ, усталлара айын көрбүттэр эбит. Онно эмиэ туох эрэ саҥаны үөрэммиттэр диэн эппиттэр эмиэ. Оннук. Аты кыдьык Оҕолору кытта төрөппүттэр киирэн үөрэнэллэрэ буолуо диэн мин эмиэ надеюсь. Оннук бэйэ Ата бэйэн бэйэн бу тэһэ туһанаҕыный? Ити били кэпсиир сүбэҕинэн. Конечно, оҥорон көрөбүн бастаан бэйэм. Бэйэбэр чэпчэкитик хатанар буллаҕына оҕолору кытта иһин өрүлэлээтэҕим дии. Ол иһин хайдах оҕолорго кэпсээтэххэ өйдөнөрүн иһин өйдүүбүн. Это иһин маныхайгааны дылыттан иһин өйдөһөн өйөһөн кэллибит оҕолору кытта. Ол иһин бастаан бэйэм оҥорон көрөбүн. Сото Дьулустааҥҥа махтаныахха. Өссө даҕаны инник интэриэһинэй темалаах биһиэхэ тахсар буолаар. Онно билигин кини бэлэмнээбит устутун көрүөхпүт. Бу видео билигин халлааҥҥа баар буолуо. Маннык видео оҥоруоххун баҕарар буоллаххына, ханна оҥоруохха сөбүн уонна хайдах оҥоруохха сөбүн билигин көрдөрүөм. Приложение аата VN диэн иконката маннык көрүҥнээх. Саҥа видео оҥорорбутугар хара квадрат иһигэр плюс бар, ону баттыыбыт. Маннык кнопкалар дахан кэлэллэр, онно новый проект диэн бар, ону баттыыбыт. Устубут видеоларбыт манна көстөн кэлэллэр, онтон наадыйарбытын талан ылабыт. Видеоларбытын киллэрдэхпитинэ маннык көстөн кэлэллэр. Бастатан туран киллэрбит видеобытын быһыахпытын наада. Щелчок оҥоһуллубут кадрын булабыт, онно ол кадры аҥаардаан биһэбит. Иккис өттүн хотторобут. Халлаан оннугар туруоруккутун баҕарар хартыыҥкаҕытын эбэтэр видеоны быһыллыбыт кадр оннугар туруоран биэрэбит. Уһуллубут видеобут форматыгар сөп түбэһэр гыныахпытын наада. Ол оҥорорбутугар бу кнопканы баттыыбыт. Аллараа түөр видеоҕытыгар сөп түбэһэр форматы талыаххытын сөп. Билигин щелчок оҥорбут кадрбытын төптөрү булабыт уонна үөһээ өттүгэр бу кнопканы баттыыбыт. Уһулбут видеобытын иккистээн уган биһэбит. Угуллубутун кэннэ эмиэ щелчок оҥорбут кадрбытын булан ылабыт. Наадалаах кадрбытын буллубут, аллараа турар видеоны кытта тэнниибит. Көрөргүт курдук, иккистээн угуллубут видеобыт размера атын соҕус. Тэннээн биһиэххэ. Олус чэпчэки китарбахпытынан улаатыннаран биһэбит. Дьэрэ, бүтэһик инструмеммыт аата хромакейни. Ол кнопканы баттыыбыт уонна халлааммыт диэки тардан биһэбит. Интенсивность диэн баар, ону улаатыннаран биэрэбит. Манан бүтэр видеобытын өссө төгүл көрөн биһиэххэ. Видеобыт бэлэм буолла дии саныыр буоллаххытына экспорт диэн кнопканы баттаан биһэбит. Ити курдук билиҥҥи ыччат наһаа улуу фотограф да буолбатар хаацка хатаан түһэрэр, сатаан устар видеоҕа ити курдук оттон күлүм түгэнэ олус үчүгэйдик интэриэһинэйдик оҥорон таһаарар. Оннук ти биһиттэн кинилэр хаҕана наһаа хатаабаппыт боло. Ол хаҕана эретрика диэни түс таһаарда таһаар диэбит. Онон күндү барыстар биһиэхэ улустар тугу кэпсиирдэрин бүгүн күҥҥэ көрүөххэйин. Хой бэлэлээхтэр. Улаатымсык майгыгын киэр кыйда, эйигин тулалыыр дьону кытта кыраттан иирсимэ, сыыһаҕын чугас киһигэр балыйыма. Оҕус бэлэлээхтэр. Суох дииргэ үөрэн, барытыгар үөрэ-көтө сөбүлэһимэ. Үлэ боппуруоһа сытыытык турар, ол иһин бастатан туран ыарахан үлэни ылсыах иннинэ санааҕын сааһылаа, үчүгэйдик былааннаа. Игирэлэр. Олус үчүгэй күн, айар-тутар дьоҕурдаах буоллаххына ситиһии күүтэр, тус олоххо табыллыы, сулумах дьон үйэлээх сыһыаны олохтуохтарын сөп. Рак бэлэлээхтэр. Бу күн уопсай биир дьыалаҕа түмсэр доҕотторгун кытта көрсүөххүн сөп. Инники саҥа былааннаргытын дьүүллэһин, ыра санаалар олус үчүгэйдик дьайаллар. Хахай бэлэлээхтэр. Бэйэҥ иннигэр туруоруммут сыалгын ситиһэргэ туох да мэһэйдээбэт, билбэт киһиҥ көмөтө саҥа саҕалааһыҥҥар сүҥкэҥ оруоллаах буолуоҕа. Кыыс бэлэлээхтэр. Киэҥ хабааннаах өҥү оҥорор эйгэҕэ үлэлиир буоллаххына болҕомтолоох буол. Араас куһаҕан сонуну ааҕыма, истэ сатаама. Сэргэх сырыт. Ыйааһын бэлэлээхтэр. Тус олоххор тугу да уларыппатыҥ ордук, буола турар түгэни тиэтэтимэ, барыта бэйэтин бириэмэтигэр буолуоҕа. Скорпион бэлиэлээхтэр. Сэрэхтээх буоларыҥ ирдэнэр. Толкуйдаматах быһыыны оҥорортон туттун, дьиэлээхтэргин кытта үп-харчы боппуруоһуттан сылтаан кыыһырсыма. Охчут бэлиэлээхтэр. Күннээҕи былааныҥ ыһыллар түгэнигэр санааҕын түһэримэ, тылгын-өскүн көрүнэ сырыт, чугас киһиҥ эн сүбэҕэр-амаҕар наадыйар. Чубуку бэлиэлээхтэр, бэйэҥ тус санааҕын чугас киһиҥ истэригэр күҥҥэ хаста да улартыма, аҕа саастаах үтүө сүбэһиттэрдээххин умнума, көмөттөн аккаастаныма. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр, санааҥ хаста да уларыйа, мунчаарыыга бэринимэ, төһө кыалларынан дьону кытта аралдьыйа сатаа. Балыктар, дьон ортотугар үрдүктүк туттума, дьиэ кэргэҥҥэр, бииргэ төрөөбүттэргэр холобур буоларгын умнума. Айка олох олох көрөбүт буонна епыта. Бүгүн барыстар билигин мулана салгыы биһиэхэ эмиэ биир эдэркээн кыыс ыалдьытты кэллэ кини мулана үрдээх үчүдүк уруһуйдуур. Онно уруһуйдуура киниэнэ билиҥҥи үйэннэн 2D графика диэн булар. Хэп онно була билин бисиэххэ кэлэн биһиэхэ ыалдьыппыт амна кэллэ Сардана Егорова диэн. Эрэ баһаалыста үтүө хасарданан. Привет, үтүө хасарданан. Здорово. Оксе, бу кэннигэр фоҥҥар бу барта уруһуй дии. Эйиэнэ да барта? Бу барыта миэнэ. Төрөппүттэрим даҕаны уган турараллар. Урук. Урукку да. Оҕо дьон Бу уруһуйдаабыт. харандааһынан уруһуйдаабыккын да? Акварель, улахан аҥаара. Сопондолар тураллар аттыба. Онтон билигин аны 2D диэн туох уопсайынан техниканы туһунан сири баһарыаххара. 2D техника диэн били компьютерга уруһуйдуугун, планшетка да уруһуйдуоххун сөп. Специальный еще планшеттар бааллар, графический планшет диэн маннык кыракый. Үрдүй да улахан да размер буолаллар, онно специальный ручкалаахтар. Да. Чобайды компьютерга угаҕын, ноутбуккар уруһуйдаан бара. Ата туохтан били кумааҕыттан кыратык уратылаах, тоҕо диэтэххинэ били кумааҕыга наар кумааҕыгын көрөр буоллаан дьону илиигин тарбахтыкы киистэн харандааһын копчигы ниэн бартын көрөҕүн, а так бу графическай планшетка буоллаҕына илиигин көрбөт буолаҥҥын амбастаан үөрэнэргэ ыарахаттардаах. Антон иһин чэ нэдиэлэ эн курдук буолман киһи үөрэнэр эбит. Билиһин үчүгэй. Амбас Неделя диэн оһуобай диэ. Так. Ата эн холор бэйэм улахан базалаахым буола. Дьэ холор ханнар үөрэммитин да уруһуйга? Уруһуйга аттынан бастаан так мамам үөрэппитэ. Кини атын үөрэхтээх да буоллар. Шөппайды кэмиэр уруһуйдуур. Кыра дьохпуттан быһа дьэ үөрэтэр аҕай. Билин да үөрэтэр. Так. Онтон художественнай кылааска сылдьыбытым. Мэтааҕы музыкальная оскуолаҕа Необутов Александр Григорьевич киһиэхэ үөрэммитим. Ол биир класска дылы сылдьыбытым. Онтон АГИКИга киирбитим, графический дизайнерга. Ол Киһи киирбит кэннэ биирдэ эрэ билбитим, графический планшет диэн баар эбит диэн. Барахат Бастыы курска стипендиябын олох мунньа-мунньан дьэ атыыласпытым аҕай баара. Ээ, туох дии, били графист, графический дизайнер диэн бу бу билиҥҥи идэ олох наадалаах, олох оҕолор оҕолор билин баҕар көрө олороллоро буолуо уонна кинилэргэ туох тугу сүбэлиэҥ этэй бу тугу сүбэлиэҥ этэй уопсайынан? Олох уруһуйдуохтарын баҕарар буоллаххытына, уруһуйдуоххутун шорбааты уруһуйдуохтарын баҕарар буоллаххытына, күн аайы уруһуйдуу турун диэн баҕарабын. Тоҕо диэтэххинэ, били сорохтор хаҕылыыллар уонна дьэ быраҕан кэһэллэр, умна эһэллэр, дьэ онно били туохтара скиллара сүтэн хаалар, да иэйиилэрэ сүтэн хаалар. Ол иһин күн аайы харандааһынан да буоллун уруһуйдаан иһин, онно хаҥа били техника кэллэ даҕаны, хаҥа программа кэллэ даҕаны боробулаан иһин, ол киһи билиҥҥи үйэҕэ барыта баар. Планшекка да уруһуйдуохха сөп. Сорохтор вообще телефоҥҥа даҕаны уруһуйдууллар. Туох хаҥа кэллэ даҕаны бартын боробулаан иһин диэн оҕолорго сүбэлиибин. Онно бу уопсайынан бу маннык уруһуйдуурун эйиэхэ туох кыаҕы биэрэрий? Туох кыаҕа да? Барытыгар буо. Мин ыраатта уруһуйдаабытым ыраатта буолан, онно-манна барытыгар кыттыбытым. Араас проекторга кыттыбытым. Уруһуй эрэ буолбакка, ча кинигэ уруһуйугар диэн киинэҕэ уһулларга эмиэ үлэлии сылдьыбытым. Ол иһин творчество киһиэхэ олох элбэх суолу арыйар. Билигин буолаат, били дьоннор туох дии саныыллар. Типа уруһуйдуур буоллаххына уруһуйдуур эрэ буолаҕын, ону бүттэ. Да, били картина эрэ уруһуйдуур буолаҕын дии саныыллар. Билигин сол барыта арыллан турар. Сол барыта. Онно додыгы уруһуйдуур буоллаххына, били интернет нөҥүө хартыынкаларгын атыылыаххын сөп. Дьоҥ сакаас били эмиэ оҥороҕун эмиэ атыылыаххын сөп, ол иһин. Хайдах солунан барыхаат. Ити баар бэйэтэ префронтационный буолла дии. Игин көрөлөр буолахтарга. Холобура, эти эти туохха кэпсиэх бумаардын хөп. Холобура, бу саҥа идэ бу дижигинен графический дизайнер диэн. Аны төһө наадалаах эбитий? Холобура, төһө уруйаллары эйиэхэ бу уонна маннык проект бар, бу уонна көмө наада, манна хайыыллар инненнер. Тулахынан эрэ реклама өттүнэн хайыыллар. Били рекламаҕа миэхэ маннык баннер наада, афиша наада, маннык фирменный стиль наада дииллэр. Онно дьили кэлиэҥин кытта кэпсэҥҥин оҥороҕун бэйтэҥҥэ. Уонна миэхэ улахан аҥаара пока били иллюстрация өттүнэн көрдүүллэр. Баҕалса ону уруһуйдаан биэрэрэ диэн ону били чааһынай дьоннор эриэннэр билсэллэр. Туох кинигэ иллюстрациятын оҥор диэннэр. Онно бэйэм даҕаны билигин туоха анимационный анимационная студия Рум диэн студия үлэлиир Оҕолор турга традиционное рисование, уонна 2D рисованиеҕа уруһуйдуурга. Уһуйааччы буолаҕын дьаана дьиэ кутута. Дьону үөрдэҕин. Дьону. Хайтар ити анимационный аха истэбит. А, билигин буллаҕына бу онлайн үөрэтэ сылдьыбыт коронавирус. Ити хадара анимационный студия диэн истэн барама хадара өйбөр мультик мультик ин кэллэ дии. А, мультик Да, ол мультик оҥорорго пока то элбэх команда надо, элбэх киһи надо. Дьон вот эмиэ аргаайтык. А так туох комикс иин оҥорооччубуппут команда буолан улахан эмиэ дьон көрдөөн иин онно главный художниктыы дьыбытым били ким кулун диэн олоҥхо комиксын өйдүүбүн көрбүтүм Эшей бай дьон биһире билин ыллаҕа дебатта инник иннигинэ ниин кырдык дьарыктана хабары Алах энтириэне. Ото бэйэм бу графическай дизайнынан чоҕуна студенты киирэн бараҥын билсиһэҕин, оннуттан онно дьарыктан хаалаатаҕын. Дьэ, уонна бу билигин онон дьарыктаммытын төһө ырааттаны? Билигин хас буолла? Үс, бес сыл буолла. Бес сыл буолла. Эй, аха, ырааппытчы. Ыраатан, аха. Аха. Чаһардаана махтал эйиэхэ бу бэйэн үлэҕэр ситиһиини баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Аты биһиги манан бүтэбит, нэдиэлэбит түбүктэннэ. Кэлэр нэдиэлэҕэ саҥа күнү эмиэ көрүҥ. Бары ханньанын көрсүөххэ диэри. Халдьаайыга чагдаҕа киэҥ нэлэмэн алааска кэм атаарар сылааска түөлбэм миэнэ санаам кыыма Горунайым төрүт дойдум онно күүтэр сахам ыала ахтылҕаным үрдүк дьолум онно күүтэр сахам ыала ахтылҕаным үрдүк дьолум Баянайдаах дойдубар барамматын булт бая күн айман аһыахтын күөх халлаанын туруйа түөлбэм миэнэ санаам кыыма Горунайым төрүт дойдум онно күүтэр сахам ыала ахтылҕаным үрдүк дьолум онно күүтэр сахам ыала ахтылҕаным үрдүк дьолум Манна бааллар күөн туттар чулуу дьоммут Раиса, Августина, Тараһаппыт, Даниловтар, Тустуук уолан Кондоевтар, Уруһуйдьут Уоһукап, Нарын далбар хотуттар сахалартан саарыннар. Манна мааны улууспар, мин дойдубар, Горнайбар. Унаар тунаар сиинэбэр утуйбуттар очуостар мата үрэх.